ก็ได้ก็เลยจะจัดแบบคนเดียวถ้าได้นะถ้าได้ครับถึงกระเป๋าเป็นตัวแรกYeah, so比较少。โอเคโอเค like we yes sometimes a lot of people but I think that is not a normally after from so Let's squeeze a little bit. Yeah, little bit. Right. Like that. Go grab. ด้านดาวเป็น agenda เวลาthis table ครับเป็นคนจีนพูดไทยได้ Photo shoot.
ประชาสัมพันธ์อีกเล็กน้อยนะคะสำหรับงานของเราในวันนี้ค่ะจะดำเนินไปในรูปแบบของ2ภาษานะคะเพราะว่าเราได้ต้อนรับสปีกเกอร์ต่างชาติด้วยเช่นเดียวกันรวมถึงคณะผู้บริหารของเราด้วยค่ะเพราะฉะนั้นหากพี่ๆสื่อมวลชนนะคะหรือว่าแขกผู้มีเกียรติท่านไหนต้องการที่จะฟังในรูปแบบของการแปลภาษาค่ะสามารถที่จะรับ translation device หรือว่าหูฟังแปลภาษาของเราได้ที่ทีมงานเลยนะคะด้านหน้าค่ะนำบัตรประชาชนของท่านนะคะไปแลกได้เลยแล้วก็หลังจากจบเซสชั่นในห้องของเราสามารถที่จะเอาตัวเครื่องค่ะไปคืนแล้วก็แลกรับบัตรประชาชนของเรากลับมาได้เลยนะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะเนื้อหาของเราเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านนะคะได้ทำความเข้าใจกับข้อมูลที่วันนี้สปีกเกอร์ของเรารวมถึงเทรนด์เทคโนโลยีต่างๆด้วยค่ะยังไงเรียนเชิญทุกท่านนะคะสามารถแลกรับอุปกรณ์แปลภาษาได้เลยค่ะ So before we begin, I would like to remind you that our session shall be conducted in both languages, which is Thai and English. Therefore, if you wish to listen to both of the translation, feel free to take your ID card and exchange for translation device. We'll have our staff stand by for you outside, so feel free to take your ID, exchange for the translation device, and tune in to the respective channel. We have 37 for English translation, and for Thai, it will be the channel after, which is the 38. So I would encourage everyone to go and take the translation device because today, our session is very, I would say exclusive. Some of the information never been said before. Therefore, would love to take ID card, get your translation device, and return it after the session is finished. Thank you very much. แขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะแถวหน้ายังว่างอยู่หลายที่เลยนะคะถึงแม้จะเป็นฟรอนต์โรแต่เราไม่เก็บตังค์เพิ่มนะคะนั่งได้นะคะแถวหน้าเลยค่ะ So I would like to invite everyone. We have a few space spare up front, so feel free to fill up over here. We don't take extra charge, even though it's very close to our speakers. So free of charge, everyone. We would invite and of course encourage you to step up. Some of the technologies they are very new, they're novel. So I would love you to come closer to get a sneak peek and the first sight of that. Thank you. แสงไม่ได้เข้าด้วยหรือว่าจะแค่ออฟซีนไม่ออฟซีนจบแล้วตอนเปิด ตรงกลางเสร็จแล้ว แค่ยาว
ปิดวิดีโอก่อนเอาเลยไหมเอาวิดีโออะเอาให้เราส่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ก่อนที่เราจะนำทุกท่านค่ะเข้าสู่งานไต้หวัน Excellent Product Launch ของเราในวันนี้นะคะ เราขอแนะนำให้ทุกท่านค่ะได้ทำความรู้จักกับตราสัญลักษณ์สุดพิเศษนี้กับไต้หวัน Excellent กันก่อนนะคะ Distinguished guests, ladies and gentlemen, a very good afternoon to you all. And before we begin, we would like to invite and also introduce to you what is Taiwan Excellent through this video presentation. Please enjoy. ขอเชิญรับชมค่ะ We know that a pure purpose drives your dreams. And your dreams inspire many passions. We are as excited as you. In the age of Industry 4.0, Taiwan's smart machinery team is working hard behind the scenes. When you are challenging yourself, we are your strong backing. Every small part plays an equally vital role in making your imagination become a reality. Taiwan's smart machinery team keeps on trying, learning, and improving. Because we are proud to be your partners. Skill and artistry matter, bonding with the heart and soul while never forgetting our true intention. We facilitate tailor-made factory integration for you. We also insist on sustainable development, living in harmony with the earth. We are Taiwan, and we have your back. Drive your dreams
with Taiwan Smart Machinery. Sawadika. And of course, a very good afternoon to you all. First of all, I'm very excited and delighted to introduce to you our executive and also the latest technologies for today. So first, allow me to extend our greetings to all of the distinguished guests and executives. สวัสดีค่ะเรียนรักษาการผู้อำนวยการฝ่ายเศรษฐกิจสภาส่งเสริมการค้าและการส่งออกแห่งไต้หวันประจำประเทศไทย TAITRA Our first Secretary of Economic Division Taipei Economic and Culture Office in Thailand เรียนผู้อำนวยการสภาส่งเสริมการค้าและการส่งออกไต้หวันประจำประเทศไทย TAITRA Our Directors of Taiwan Trade Center of Bangkok TAITRA and of courseประธานอุตสาหกรรมเครื่องจักรกลและโลหการสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอท Our Chairman of Machinery and Metalwork Industry Club the Federation of Thai Industry ท่านวิทยากร Our keynote speakers สื่อมวลชน Press and Media distinguished guests and ladies and gentlemen and of course our audience who are watching us live right now for YouTube channel of Taiwan Excellence รวมไปถึงแขกผู้มีเกียรติที่รับชมพวกเราผ่านทาง YouTube ของไต้หวันExcellent ณ บัดนี้ค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานเปิดตัวนะคะไต้หวัน Excellent Product Launch ของเราในวันนี้ค่ะวันนี้ดิฉันปิ่นรัตน์ยงพันชัยค่ะยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านในวันนี้นะคะ I am Pin Rat and it is my absolute honor to be here as your host today. So first of all, allow me to welcome you to this exclusive of innovation and technology showcase by our award winners of Taiwan Excellence. This is the signal and of course designed for our premium and exclusive brand who has the latest and high technologies. Therefore, today we will be able to hear from our 5 winners and their technologies to enhance the potential of Thai manufacturing industry in many aspects. So, therefore, everyone, I would love you all to please pay attention to our session today. ขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่งานเปิดตัวนะคะของผลิตภัณฑ์ที่เรียกได้ว่าได้รับรางวัลพิเศษค่ะจากไต้หวัน Excellent ของเรานะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ค่ะบอกให้ทราบถึงว่านี่คือผลิตภัณฑ์นะคะและเทคโนโลยีค่ะที่ได้รับรางวัลว่าเป็นสุดยอดนะคะและเป็นเทคโนโลยีจากประเทศไต้หวันค่ะซึ่งจะสามารถยกระดับความสามารถนะคะและเพิ่มศักยภาพให้กับวงการการผลิตของอุตสาหกรรมไทยไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของเครื่องจักรกลอัจฉริยะหรือว่า manpower ต่างๆด้วยค่ะซึ่งวันนี้เราจะได้รับฟังนะคะจากวินเนอร์หรือผู้ชนะของเราทั้ง5อุตสาหกรรมเลยค่ะซึ่งวันนี้นะคะอุตสาหกรรมที่เราจะครอบคลุมค่ะมีตั้งแต่อุปกรณ์ชิ้นส่วนยานยนต์ไฟฟ้านะคะอุปกรณ์ที่ใช้กับรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV ค่ะอุปกรณ์ส่งเสริมในเรื่องของระบบโรงงานอัตโนมัตินะคะหุ่นยนต์และอีกมากมายเพื่อที่จะนำเสนอค่ะว่าเทคโนโลยีจากประเทศไต้หวันนั้นนะคะจะสามารถช่วยส่งเสริมและเพิ่มศักยภาพในการทำงานของอุตสาหกรรมการผลิตของประเทศไทยเพื่อมุ่งไปสู่เทคโนโลยีหรือว่านโยบายประเทศไทย 4.0 ได้อย่างไรบ้างกับธีมของเราในวันนี้ค่ะกับการ empowering manufacturing ของเราในวันนี้นะคะ So ladies and gentlemen, for our session today, we will be hearing from our 5 winners who will share with us what is the latest technology that can enhance our manufacturing power and industry as a whole to move forwards and move towards to Thailand 4.0 industry. Therefore, without any further ado, we would love to begin our session with our welcoming remarks from the executive.แขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะและก่อนที่เราจะได้ฟังนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆวันนี้ค่ะปิ่นขออนุญาตเรียนเชิญนะคะรักษาการผู้อำนวยการฝ่ายเศรษฐกิจสภาส่งเสริมการค้าและการส่งออกแห่งไต้หวันประจำประเทศไทยหรือไทยทราค่ะขึ้นมากล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติอย่างเป็นทางการนะคะ So please
Join me in welcoming our first Secretary, Economic Division of Taipei Economic and Cultural Office in Thailand, Miss Laura Niu, to give us a welcoming remarks. Welcome ขอเรียนเชิญค่ะ Distinguished guests, media members, ladies and gentlemen, good afternoon. Welcome to the Taiwan Product Launch at the Manufacture Expo 2023. This Manufacture Conference has been organized by the Bureau of Foreign Trade Taiwan and the Taiwan External Trade Development Council. The aim of this conference is to promote cooperation between Thailand and Taiwan in smart manufacturing. The need and demand for smart manufacturing in particular comes about directly from the recent pandemic. The global trade issues created during the COVID pandemic highlighted the desperate need for more resilient supply chains and smart manufacturing. Taiwan is renowned worldwide as a semiconductor supplier and an adherent of smart manufacturing, as the country has a complete value chain, including R&D, component processing and manufacturing, machine assembling, testing, sales, and after-sales service. Taiwan smart manufacturing is actually a perfect example of our now embedded culture of continuous improvement. Taiwan begins with small-scale manufacturing, testing, and R&D. And once these operations are fine-tuned, the whole operation can be shifted to medium and larger-scale manufacturing to Thailand, for instance, or anywhere across the world. Thailand, too, has become globally renowned for its industrial strength, especially in automotive engineering. And the Thai government is working to develop Thailand 4.0. Taiwan's manufacturing sector is well placed and ready to work with Thai companies to embrace more innovative smart manufacturing processes and a great automation. Today, we are happy to introduce you to a selection of 5 winners from a series of Taiwan Excellence Awards. And each of these companies is demonstrating their solutions from the smart manufacturing field. You are also invited to join us for a tour of our Taiwan Excellence Pavilion at the Exhibition Hall 98. Once again, a massive welcome to each of our guests today, and I wish you all great success now and going forward from today. Thank you. ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ Thank you very much Laura for your powerful speech. Thank you very much. นะคะก็คุณลอร่านะคะรักษาการผู้อำนวยการของเราค่ะก็ได้กล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะรวมถึงยังกล่าวเน้นย้ำค่ะกับแนวคิดของเราในการจัดงานในปีนี้นะคะนั่นก็คือ empowering smart manufacturing หรือว่าการเสริมสร้างนะคะพลังการผลิตอัจฉริยะนั่นเองซึ่งท่านก็ยังได้บอกถึงความพร้อมค่ะของทางไต้หวันนะคะว่าเราพร้อมแล้วที่จะร่วมมือนะคะกับผู้ประกอบการไทยค่ะรวมถึงช่วยสนับสนุนนะคะเพราะว่าที่ไต้หวันเองเนี่ยก็มีระบบค่ะของการผลิตที่เป็นห่วงโซ่อุปทานนะคะอย่างครบวงจรเลยไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำนั่นเองเพราะฉะนั้นพวกเราพร้อมแล้วนะคะที่จะสนับสนุนผู้ประกอบการไทยอย่างเป็นทางการค่ะ so thank you very much Miss Laura and next moving on to our next executive we would like to invite ซึ่งในลำดับต่อไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะผู้อำนวยการสภาส่งเสริมการค้าและการส่งออกแห่งไต้หวันนะคะ Please join me in welcoming our Director of Taiwan Trade Center Bangkok TRITA. Please join me in welcoming Mr. Max Chang. Welcome. เรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ It's new, Dr. Somsit, representative from Taiwan Automation Solution Providers, friends from media and industry, good afternoon. It is my pleasure to represent Taichua and Taiwan Excellence in welcoming you to today's product launch. Before we begin, let me give you a quick introduction about Taiwan Excellence. This is a project that discovers and promotes the finest and the most innovative products made in Taiwan every year, with a focus on R&D, design, quality, and marketing. We are confident that these innovations will shape a better future for everyone. Thailand is the industrial manufacturing hub of Southeast Asia and has consistently demonstrated its trust and the support in Taiwan's machinery production. In order to assist the continuous advance of Thailand's manufacturing industry, Taiwan Excellence has gathered 7 award-winning industrial automation suppliers to showcase cutting-edge manufacturing solutions at this exhibition, Manufacturing Expo. You can find out solutions including collaborative robots, industrial AI applications, and more in our pavilion at booth number AG09. Okay, the booth number AG09. Among the participating companies, Solomon, Techman Robot, Advantech, GMT, and the Planet will provide detailed presentations on how they apply innovative technology to address manufacturer pain points in the upcoming presentation. In addition to machinery products, Taiwan Excellence also offers a diverse range of products, including lifestyle, ICT, medical, and more. Apart from today's event, we have exciting events and exhibitions planned in Thailand, such as the upcoming Taiwan Excellence pop-up store at Central World, and the Taiwan Excellence Pavilions at Taiwan Expo, and the Medical Fair Thailand in July and September, respectively. Through these events, we aim to showcase innovative products from Taiwan and help fulfill your desire for better quality of life. At last, I would like to express my sincere appreciation to you for joining our product launch today. Wish you the best of health and prosperous business to everyone. And let's empower smart manufacturing with Taiwan Excellence product. Thank you. Thank you very much, Director Max, for your amazing speech. Thank you, sir. นะคะผู้อำนวยการค่ะคุณแม็กซ์นะคะก็ได้แชร์ถึงแล้วก็ร่วมพูดถึงนะคะตราสัญลักษณ์หรือว่าโครงการของไต้หวัน Excellence นั่นเองค่ะว่าเป็นโครงการนะคะที่ช่วยเฟ้นหาค่ะเทคโนโลยีนะคะและนวัตกรรมค่ะที่จะช่วยในเรื่องของยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นนะคะและนั่นรวมไปถึงการตอบโจทย์ค่ะไม่ใช่แค่เรื่องของการผลิตจากกลการผลิตเท่านั้นนะคะแต่ยังมีในเรื่องของอุตสาหกรรมต่างๆไลฟ์สไตล์นะคะหรือว่าจะเป็น ICT หรือแม้กระทั่งวงการการแพทย์เองค่ะไต้หวัน Excellence ของเราก็ครอบคลุมนะคะในแต่ละอุตสาหกรรมด้วยค่ะซึ่งแน่นอนว่าสัญลักษณ์ไต้หวัน Excellence ของเราค่ะจะมอบให้กับบริษัทนะคะหรือผู้ประกอบการค่ะที่มีเทคโนโลยีล้ำหน้านะคะมีการวางแผนมาร์เก็ตติ้งที่ดีค่ะหรือนำเสนอดีไซน์และคุณภาพที่เหมาะสมนะคะและปีนี้เรามีผู้ชนะในด้านของ supply chain นี้ถึง7ท่านค่ะแต่ว่าในห้องประชุมนี้ทุกท่านจะได้รับฟังข้อมูลเชิงลึกนะคะจากวินเนอร์ทั้ง5ท่านและคุณแม็กซ์เองก็เชิญพวกเราค่ะทุกท่านเลยร่วมลงไปนะคะที่บูธของเราในฮอ98ค่ะที่บูธ 8G09 นะคะเพื่อที่จะได้พบปะแล้วก็ไปสัมผัสกับเทคโนโลยีค่ะที่วินเนอร์ทั้ง7ท่านของเราเนี่ยนำมาโชว์เคสกันด้วยในวันนี้นะคะรวมไปถึงกิจกรรมของไต้หวัน Excellence นอกจากงานของเราที่ไบเทคนี้แล้วค่ะอาทิตย์ต่
ต่อจากนี้เลยนะคะวันที่ 23 ถึง 25 นี้ค่ะเราจะมี Pop Up Store นะคะที่เรานำวินเนอร์ของเราเนี่ยไปโชว์เคสผลิตภัณฑ์ด้วยที่ Central World ค่ะแล้วก็ยังมีไต้หวัน Excellent Pavilion ในงานไต้หวัน Expo ที่จะมาถึงนี้ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะรวมไปถึงงาน Medical การโชว์เคสเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ของเราด้วยก็จะมีต่อเนื่องกันเลยนะคะตั้งแต่ช่วงเดือน 7 จนถึงเดือนกันยายนค่ะเพราะฉะนั้นเลยต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและที่ให้ความสนใจนะคะรวมถึงเชิญชวนทุกท่านไปร่วมเยี่ยมชมบูธของเราแล้วก็กิจกรรมต่างๆของไต้หวัน Excellent ด้วยค่ะต้องขอบคุณผู้อำนวยการ Max เป็นอย่างสูงเลยนะคะและในลำดับต่อไปค่ะวันนี้เรายังได้รับเกียรตินะคะจากประธานกลุ่มอุตสาหกรรมเครื่องจักรกลและโลหะการสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอท.ค่ะร่วมให้เกียรตินะคะแสดงความยินดีกับงานและกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการในวันนี้ค่ะ So ladies and gentlemen, we are truly honored to welcome the presence of Chairman of Machinery and Metalwork Industry Club, the Federation of Thai Industry FTI to give us an official opening remarks. So please welcome ขอเรียนเชิญค่ะดร.สมศิษฐ์มูลสถานค่ะขอเรียนเชิญค่ะโอเคครับสวัสดีครับก็ต้องขอบคุณนะฮะทางด้านสื่อมวลชนและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะโดยเฉพาะมิสนิวแล้วก็มิสเตอร์แม็กช่างนะที่ได้เจอกันนะแล้วก็ซึ่งผมเพิ่งกลับมาจากไต้หวันเมื่อไม่นานนี้เองนะครับผมนะฮะผมรู้สึกยินดีนะฮะและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาพบท่านในงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ของบริษัทไต้หวันที่ได้รับรางวัลไต้หวัน Excellent Award ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้พวกเราได้เห็นว่าเป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมของเราจริงๆเขาไม่ใช่เพียงแต่ประกาศในบ้านเขาแต่เขายังช่วยมาประกาศในบ้านเราด้วยสิ่งที่นี่ผมว่าบ้านเรายังขาดอยู่แต่นี่ก็เป็นบทเรียนบทหนึ่งที่เราจะให้รู้สึกว่ามันจะต้องเป็นประโยชน์ต่อของคนไทยได้ด้วยนะครับผมอย่างที่ทราบกันดีนะครับประเทศไทยกำลังจะพัฒนาโครงสร้างอุตสาหกรรมของประเทศจากที่เคยพึ่งพาแรงงานนะแล้วก็เทคโนโลยีที่ไม่ซับซ้อนและเป็นสินค้าก็ซึ่งต่อจากนี้ไปนะฮะเราต้องอาศัยอุตสาหกรรมที่ต้องการขับเคลื่อนด้วยความรู้แล้วก็ด้วยเทคโนโลยีแล้วก็แนวคิดสร้างสรรค์ซึ่งจริงๆแล้วประเทศเราเนี่ยไม่ได้น้อยหน้าของใครเลยแต่เราขาดการส่งเสริมขาดการดึงในสถานะที่เขามีศักยภาพที่สูงนะครับผมนะฮะโดยเฉพาะอุตสาหกรรมแห่งอนาคตของประเทศไทยซึ่งกำลังจะเดินหน้าและผลักดันมีหลายกลุ่มอุตสาหกรรมนะฮะในสภาอุตสาหกรรมมีประมาณ40 กว่ากลุ่มหลายๆกลุ่มก็ต้องการเทคโนโลยีมากพอสมควรนะฮะอย่างเช่นอุตสาหกรรมอาหารอย่างเงี้ยนะซึ่งเราจะเป็นครัวของโลกเงี้ยแต่เราขาดเจ้าทางด้านเทคโนโลยีอะไรไปเนี่ยเราต้องช่วยเหลือกันนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออุตสาหกรรมที่อยู่ชีวภาพแล้วก็อุตสาหกรรมที่จะยานยนต์ไฟฟ้าต่างๆซึ่งปัจจุบันนี้ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมีบทบาทในประเทศเราเป็นอย่างยิ่งนะตอนนี้ใครขับรถ BYD ใครขับอะไรก็เท่พูดง่ายๆถูกไหมฮะนะผมก็คิดว่าอย่างนั้นทั้งนี้การจะส่งเสริมอุตสาหกรรมให้เป็นผลิตภัณฑ์มูลค่าสูงดังที่กล่าวมาแล้วขั้นต้นเนี่ยนะฮะจึงต้องอาศัยเทคโนโลยีต้องอาศัยนวัตกรรมนะซึ่งบริษัทของไต้หวันเนี่ยซึ่งผมได้ไปดูมานะถามว่างานเขาใหญ่ไหมก็ผมประมาณว่าใหญ่กว่าเราประมาณสัก 2-3 เท่าจากที่นี่นะฮะที่ไปดูมาผมก็ไปดูงานที่ว่าทีมโทสมาบ่อยนะฮะก็ได้เห็นเขาทุกปีนะฮะแล้วก็ซึ่งเขามีเทคโนโลยีหลายอย่างนะซึ่งก่อนที่ผมจะได้มากล่าวบรรยายมันนี้ก็มาพบกับทางผู้ประกอบการที่เขาได้รางวัลมาเนี่ยเดี๋ยวบอกจะให้ท่านฟังเขาด้วยนะฮะเป็นสไตล์อย่างที่โปรดักที่มาน่าทึ่งแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะก็เดี๋ยวจะไปดูของเขานะครับว่าไงบ้างซึ่งผมเชื่อมั่นว่าวันนี้นะจะเป็นวันหนึ่งเป็นโอกาสดีนะที่ทำให้ผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมของไทยเรานะและจะได้ทำความรู้จักกับนวัตกรรมของนิยมใหม่จากไต้หวัน
แต่อาจจะพิจารณาเลือกใช้เทคโนโลยีสำหรับการพัฒนาระบบโรงงานอัจฉริยะของเราที่จะมีขึ้นนะครับผมซึ่งต่อจากนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ระบบอัตโนมัตินวัตกรรมผลิตอื่นมากยิ่งขึ้นนะทั้งเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและก็บรรเทาปัญหาการขาดแคลนแรงงานซึ่งปัจจุบันนี้ประเทศไทยขาดแคลนแรงงานเป็นอย่างยิ่งขาดแคลนที่มีสกิลนะฮะแต่ผมไม่รู้ว่าประเทศเราจะเป็นหลั่นล้าอีโคโนมีหรือจะเป็นอะไรอีโคโนมีนะฮะเพราะว่าทุกช่องทีวีบ้านเรามักจะร้องเพลงหมดเลยแล้วก็เลยผมคิดว่าน่าจะเป็นหลั่นล้าอีโคโนมีมากกว่านะครับก็น่าเป็นห่วงนะครับดังนั้นก็ในเมื่อเราขาดแคลนเราก็ต้องหาเทคโนโลยีมาซัพพอร์ตมาอะไรต่างๆพวกนี้แล้วก็สินค้าของไต้หวันเองก็เป็นที่ยอมรับของพวกเรามานานพอสมควรแล้วนะก็ดังนั้นก็อยากจะให้อุตสาหกรรมของประเทศไทยก้าวไปอนาคตนะด้วยกันนะเหมือนกับทางบอกเราว่าไม่อยากจะทิ้งใครไว้ข้างหลังเนี่ยที่พูดไว้อย่างเงี้ยนะฮะดังนั้นนอกจากเราจะเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆแล้วก็ยังเป็นโอกาสสำคัญที่ให้ทุกท่านได้แลกเปลี่ยนมุมมองเอาปัญหาของเราที่เกิดขึ้นไปถามเขาแล้วก็สามารถตอบปัญหาให้เราได้บ้างนะแล้วก็ไม่ได้มากก็น้อยหรือเอาเป็นแนวทางที่จะไปพัฒนาต่างๆได้ผมหวังว่าทุกท่านที่มาวันนี้นะครับผมจะได้รับความรู้อันเป็นประโยชน์และนำไปต่อยอดธุรกิจของท่านหรือธุรกิจของพวกเราด้วยกันนั้นก็วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณมากครับขอบพระคุณดร.สมศิษฐ์นะคะประธานกลุ่มอุตสาหกรรมเครื่องจักรค่ะท่านคะเดี๋ยวเรียนเชิญถ่ายภาพกับเราบนเวทีพร้อมกับคณะผู้บริหารและสปีกเกอร์ของเราเลยนะคะเรียนเชิญค่ะ so thank you very much Professor Somsit for your amazing speech so before we move on to our session I would like to invite our directors and also our speaker on the stage let me begin with our director Max please our director of Taitra also joining us with คุณพรศักดิ์ค่ะเรียนเชิญนะคะคุณพรศักดิ์พุทธาจาค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัท Indigo Distribution นะคะ representative from Planet Technology Corporation ค่ะเรียนเชิญนะคะคุณ Michael Lee ค่ะ welcome our directors of Solomon Technology Corporation welcome and also joining us on the stage Miss Laura thank you very much and of course เรียนเชิญคุณโชติเวชเพียรภพสุขค่ะ our IoT sector head of Advanced Tech Corporation Thailand นี่เป็นสปีกเกอร์ของเรานะคะเรียนเชิญ Mr. Adam Jung ค่ะ I think everybody is on the stage already thank you very much our Asia Sales Director from Techman Robot Incorporation and Mr. Vic Chang Mr. Vic Chang oh he's at the back อยู่ข้างหลังค่ะกำลังมานะคะ our sales representative of GMT Global Incorporation alright ladies and gentlemen and also everyone who are watching us live right now on YouTube channel of Taiwan Excellence this is our remarkable moment where we have our executives and also the chairman of the event together with our award winners for Taiwan Excellence. Oh, may we remove the tag, please? Because we will, this shot will be for PR as well. We'll take multiple shots because it's a rare chance นะคะอาจจะขอถ่ายภาพเยอะนิดนึงนะคะเพราะว่าเนื่องจากเราใช้ในข่าวประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะรวมไปถึงนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์สำคัญนะคะทุกปีทางไต้หวัน Excellence ของเราค่ะจะจัดงานประชุมแบบนี้ขึ้นเพื่อนำเสนอนะคะเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่จะช่วยค่ะเพิ่มศักยภาพนะคะให้กับหลากหลายอุตสาหกรรมเลยไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมการผลิตจักรกลอัจฉริยะหรือว่า Smart Manufacturing ค่ะหรือว่าอุตสาหกรรมทางด้านเทคโนโลยีไลฟ์สไตล์นะคะหรือว่าที่ดร.สมศิษฐ์ของเราพูดไว้ในเรื่องของ Food Industry ค่ะ so our chairman of the FTI he also share with us เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนะคะเดี๋ยวเราจะมีเดี๋ยวขอภาพนิ่งก่อนละกันนะคะ we'll first begin with the still photo shoot Okay, everyone, please look at a gentleman who is standing on the stair over there, please. This is our official camera. So big smile, everyone, big smile. And may I have the thumbs up as well, everyone? Thumbs up ยอดเยี่ยมเลยนะคะสำหรับ winner ทุกท่านเลยค่ะ Very
very excited for what's about to come. I'm thrilled now to listen to all the 5 award winners. Okay, now we have the one more. I'm sorry, we have a lot of press to join us today, which is good, a good news indeed. เอาล่ะค่ะเรียบร้อยนะคะพี่ๆภาพนิ่งเดี๋ยวปินขอเป็นวิดีโอช็อตนะคะ We have the moving cinematography so shall we do a wave ไหมคะขอ thumbs up Okay let's have a thumbs up everyone That's a great start for our empowering smart manufacturing for Taiwan excellence everyday excellence เรียบร้อยนะคะเรียบร้อยไหมคะเรียบร้อยแล้ว Thank you very much Let's give our executive a big round of applause นะคะขอบพระคุณค่ะ Thank you very much and may I have Mr. Michael to be with me please เรียนเชิญเลยนะคะ You can get ready over here as I am introducing the technologies that we are going to presentแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะร่วมรับฟังค่ะในส่วนของเทคโนโลยีที่จะมานำเสนอกันวันนี้นะคะท่านไหนที่มีหูฟังอยู่แล้วค่ะปิ่นขออนุญาตทบทวนนะคะช่อง37เราจะได้ฟังภาษาอังกฤษนะคะช่อง38จะเป็นสำหรับภาษาไทยนะคะแล้ววันนี้ค่ะอาจารย์ล่ามของเรานะคะล่ามแปลภาษาของเรามีอาจารย์รัชนีนะคะแล้วก็อาจารย์ X นะคะอยู่เบื้องหลังวันนี้ก็สู้ๆนะคะอาจารย์ค่ะ because it's the technologies that we all would love to hear about. So let me remind you about our translation device, ladies and gentlemen. For channel 37 will be for English translation, and for Thai translation will be on channel number 38. And we are very delighted to welcome our translators, Ajahn Rachani and of course Ajahn X at the back. All right, ladies and gentlemen, here we are for our thrilling moment. Next one. I believe that we all heard about AR, VR for a few years already. But now, how could we enhance? Like Dr. Somsit mentioned about we're lacking of manpower, a skillful manpower. So the latest technology that we're going to present to you, it's about the Meta wearable AI solution to enhance your industry and manufacturing system as well. So, without any further ado, ladies and gentlemen, please join me in welcoming our Director of Solomon Technology Corporation, Mr. Michael Lee ขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ Hello everyone. I'm from Taiwan and I'm from Solomon Technology and Michael Lee. And today I'm very happy and glad to be here and to show you our latest technology right now. Just like the host said, we are doing for AI for almost 10 years. So now it's very exciting year that we are having a lot of these augmented device and also like metaverse. So I'm going to show you a lot of examples that we are doing right now and helping a lot of our customer for like we said, lacking of the skills or kind of the intermediate of the industrial 4.0. Like it's not fully automated, but also using the human to do a lot of different jobs. So let's see. And first, for a little bit briefing for Solomon, we are actually like 50 years old right now, and we have a lot of distributor and branches. We help a lot of customers, and yeah. So what I'm gonna present right now is called Meta Ivy. You can see it's actually a very light, very unique AR glasses. It actually has a screen in front, and it's easy to help the workers right now. If they say if you're doing some kind of wiring check, you just speak to the device, say wiring check, and then it's actually showing all these kind of images right now in front of you. So you don't need to call assistants, you don't need to call anyone. AI is always online for you to do all this counting or like you see before, the wiring checking. So imagine if your workers in the factory is not only doing one thing by teaching or training, it's because you have AI and you put our devices on and you can automatically doing the jobs as you train our AI. Our AI will assist all the workers in the factory doing different jobs. So this is what we are talking about, that before fully automated with the robot, maybe the human dexterity, the human flexibility is still very useful in a lot of different kind of industries. So I'm going to show you more about all these examples that we are helping our customers. Okay.
So, and we extended not only for the AR glasses, it's even more with some of, you can see the IP cam or the glasses, cell phone, tablet. So it's more like a industrial AI metaverse. Anything is image, you send to our server, and then we'll let you know what's the process. And so there's actually already a lot of customer is actually using our solution right now, and we have a lot of industry. So if you are coming from this kind of industry, please welcome to our booth downstairs, and we will have a lot of example to show you. Okay, so first I'm gonna say more about, like we said, how to enhance human by our AI. So let's say, just like we see in the beginning, if we want to do some wiring, it's actually very easy, because if it's something wrong, it's red, and you just fix it. And after you fix it, it's actually become green. So very intuitive, very easy to operate, and in the back end, you can very easy to monitor if this one is doing right or wrong very easily. And you can see if you are going to some welding check, you can actually see all these welding lines just say capture. And you actually can see the object in front of you, if it's actually the welding light is okay or NG, and where is the position that you need to check. And we have a customer is doing some blade manufacturing, so any kind of defect you want your workers to notice, this kind of inspection, it's also very easy to do for us to check all these tools or knife, this kind of defect. And they say something about fish. This is actually a fish egg, and there's a fish bones right there. So a lot of people are gonna ask me, why are you gonna pick that? Because you already see that. But when we're in the factory, in the full factory, the guy doing this, actually doing it for 8 hours or maybe more, and people are gonna feel tired. So our technology is a very easy way to prevent them from making mistake and without any help. So let's see more, that's easy, right? The fish bone in the fish egg, see all these tuna fish. You have more complex background, and you have some mushroom there, but you have also something shouldn't be there, right? And you can see a lot of like noodles, there's some hairs in the noodles. And put on our glasses, it's very easy, you don't need to train, you just to pick up all those objects with your 2 hands. And you can see maybe some stones in the vegetables. So this is how we enhance human, because human gonna feel tired, gonna make some mistake, and our AI is the best solution to help human from making mistake. Okay, so next up, we are going to show you about the SOP. So in the beginning, you were only seeing something simple, like it's only good or wrong. But what if you wanna do a series of steps? So let's say if you want to do assembling of a hard drive, and you don't know how to do it at all, like zero, you can watch there's a little animation in our glasses, and you just, after you watch it, and you just do it. So before you finish that, there will be show you NG. So you have to do it correctly. And if you forget, you can always say help. We will show you the video again. And then when you do it, it becomes green until you are doing correctly. So it's very easy to teach your workers offline without any help, just using our AI to teach you how to do all these jobs. So we actually have a lot of examples, even it's a very tiny things in the electronic devices. And we have in the automotive cars that actually we detect if the human hand is there to doing all this checking. And it's very easy, very intuitive. The workers will know where to go and what to do without any more help. And if you wanted to do some server assembling, it's easy, because when you are not finished, it's red, and when you finish, it's all green. So very intuitive. You don't need to learn. Just watch at the screen, and you can follow the steps by the AI. Yeah, and if you need to pack something, and there's an order list, so our AI can automatically detect what's the number here, and you can just replace if it's not correct number. Yeah. And the third part is about IoT. So a lot of people is gonna saying that, Michael, what is about IoT for AR or AI? So imagine there's actually a lot of customers doing manual checking about all these meters, and they're going through the factory in different places just to see all these meters if they are in the correct numbers, and like manually write it down. So we are now actually helping a lot of people in kind of a power station, electronic station, or chemical station. They have a lot of things like these meters to check. You can even use your cell phone
just to capture, and you can record all the values without training or writing, because like I said in the beginning, human makes error. So using our AI, you will not make any error anymore. And see if you think the cell phone is too problematic, you can even use one IP cam just in front of the machine, and you can actually monitor all these values, lightings, conditions in just one single IP cam. You don't need any kind of changing all these devices into a IoT Wi-Fi style. You can just put on the camera and we can monitor all the values for you. So it's very easy, just plug and play. That's what we call our AI with the metaverse. So we can see that anything that it's digital, like showing the digital way, then we can use our camera to capture all these values. And even if it's wrong, we show you the red one. So you see if there's something wrong with the switches or lightings or even some values is wrong, then you can see very easily with our AI help. Okay, so last part I'm talking about the EHS. So I think right now there's more and more customers, they wanted to do a lot of things correctly just to prevent our Earth and the company. So we can see that there's actually a medicine, the drug store in Taiwan is using our solution to see the list of the medicine, and then they check the box if it's correct, and you go to next step, and then you just check the number of the medicine. It's automatically done through our system automatically. So very easy, very intuitive. And if you want to check some of the thing is correct, it's not going to be, if you didn't put it correctly, maybe some danger will happen. And we can see very easily there's sleepers there, or there's some grounding wire here, or is some lighting is correct or not through our AI glasses. Yeah, and this is very interesting that we have a customer, because the pandemic, they need to like clean the whole car very carefully. So you can see the different colors of the position. We are actually recording if the people is doing the correct way and in different corners and how long he clean all these cars. Yeah. And if you want to record if the car, when it's coming, if it's full or it's empty, just put on the IP cam and our AI will tell you, digitalize everything, send it to the back server. You can monitor everything with the big data. Yeah. And even if you want to track all this waiver, because it's very expensive, you wanted to make sure your workers is holding it both hand or one hand. It's also very easy to see by our solutions. Yeah, and the last part is more about safety, so we can see if the people is wearing the correct uniform. Even we can tell if it's holding the helmet or it's putting the helmet on the head. So it's very easy to check if everyone is in the correct way. Yeah, even we can check the hook, it's just hanging there or it's actually fixed there. Yeah, so last part, it's about, always say like the transparent factory. So you can see all this event pumping up, meaning there's some, in this GPS location, there's someone is not wearing a helmet or maybe doing something wrong for the machine. So if you are the manager, you sit in the office, you can always see what's happening right now in the factory, and very easy to download everything into an Excel file to work or talk with your team to improve your factory. Okay, so that's pretty much about my presentation here. So please join us downstairs. We have more to show you, and I can't wait to show you more about our solutions. Okay, thank you. Thank you very much, Mr. Lee. Thank you. So we call it Meta IV, right? Yes, yes. I see. So if we visit you at the booth, can we try it on? I see. Thank you very much. Thank you. And I believe that we can use it with different industry as well. For example, you can double check on your partners if they have some extra strand of hair that is not yours. Maybe we can detect that as well for lifestyle use, maybe นะคะก็เมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นการนำเสนอค่ะเทคโนโลยีที่เรียกว่า Meta IV นะคะหรือว่าเรียกว่าเป็นอุปกรณ์เสริมค่ะซึ่งสามารถที่จะเพิ่มศักยภาพนะคะของแรงงานมนุษย์เรานี่แหละค่ะให้มีดวงตานะคะที่กว้างไกลมากขึ้นรวมไปถึงในเรื่องของการตรวจสอบ inspect ต่างๆของ
กิจการหรือว่างานในโรงงานของเราได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นสามารถไปลองได้ที่บูธของโซโลมอนที่พาวิเลียนของเราด้วยนะคะเอาละค่ะขออนุญาตไปต่อกันเลยนะคะกับอีกหนึ่งโซลูชันค่ะซึ่งตัวนี้เนี่ยเราต้องเรียกว่าเมื่อสักครู่นี้เป็นการที่เรารวมพลังนะคะสำหรับ labor force ของคนเราเนี่ยกับตัวเทคโนโลยีค่ะลำดับต่อไปจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีตรวจสอบ monitoring นะคะนั่นก็คือเป็นตัวเซ็นเซอร์อัจฉริยะค่ะจับความสั่นสะเทือนนะคะจะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างค่ะ next ladies and gentlemen we would like to introduce to you the monitoring system that will monitor the vibration. Therefore, I would like to invite our next speaker to join us. So please join me in welcoming the head of IoT for Advanced Tech Corporation Thailand. ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณโชติเวชเพียรภพสุขค่ะขอเรียนเชิญค่ะสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมโชติเวชเพียรภพสุขนะครับเป็นเซลล์เซกเตอร์เฮดนะครับของ Advantech ประเทศไทยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับเทคโนโลยีลอร่านะครับซึ่งเทคโนโลยีลอร่าเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่มีมาไม่นานมากนะครับก็มันสามารถส่งข้อมูลเนี่ยได้ประมาณ 2-5 กิโลนะครับหรือบางรุ่นถ้าเกิดในที่แจ้งเนี่ยได้ถึง10 กิโลซะด้วยซ้ำทีนี้เนี่ยประโยชน์ของเทคโนโลยีลอร่าเนี่ยมันใช้งานในอุตสาหกรรมได้อย่างไรนะครับเพราะว่าปกติขึ้นความถี่ที่พวกท่านใช้อยู่เนี่ยอาจจะเป็น 2.4 เป็นขึ้นความถี่Wi-Fi ค่อนข้างสูงนะครับมันจะส่งได้ประมาณ100 เมตรแต่ Advantech เนี่ยนำประโยชน์ของเทคโนโลยีลอร่าเนี่ยมาใช้เกี่ยวกับการตรวจสอบมอเตอร์ในโรงงานอุตสาหกรรมหรือมอเตอร์โบเวอร์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบพัดลมอะไรต่างๆในโรงงานที่มีมอเตอร์ตั้งแต่15แรงม้าจนถึง300แรงม้าเนี่ย15 กิโลเราสามารถดีเทคได้ด้วยใช้อุปกรณ์เซ็นเซอร์ของ Advantech นะครับซึ่งขนาดของมันเนี่ยก็เท่าประมาณกำปั้นนะครับก็เท่ากำปั้นแค่นี้นะครับเราก็จะเอาพวกเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยไปติดที่มอเตอร์นะครับเพราะว่ามันเป็นแม่เหล็กพอเราติดที่มอเตอร์เสร็จเนี่ยนะครับมันก็สามารถเช็คสุขภาพของมอเตอร์ได้เลยว่ามอเตอร์ของคุณเนี่ยยังใช้งานปกติดีอยู่หรือเปล่าหรือว่าต้องเตรียมเมนเทนแนนซ์แล้วนะครับเราสามารถตรวจสอบได้นะครับวันนี้ผมขออนุญาตนำเสนอโปรดักต์นิดหนึ่งแล้วกันนะครับก่อนอื่นผมขอแนะนำบริษัท Advantech ก่อนนะครับบริษัท Advantech นะครับเป็นบริษัทของไต้หวันนะครับเราฉลอง40 ปีในปีนี้นะครับแล้วก็ที่ประเทศไทยเนี่ยเราอยู่ที่อาคารชำนาญเป็นชาตินะครับพระราม 9เราจะฉลองครบ20 ปีที่ก่อตั้งมาในปีหน้าที่กำลังจะถึงนี้นะครับบริษัทของเรามี revenue ประมาณ 2,000 ล้านเหรียญนะครับดู4อุตสาหกรรมหลักก็คือ Industrial 4.0 Industrial IoT นะครับแล้วก็ Smart City นะครับแล้วก็เกี่ยวกับembedded computing การดีไซน์ motherboard เพราะว่าประเทศไต้หวันเป็นประเทศผู้นำของด้านเทคโนโลยีอยู่แล้วนะครับผมเริ่มกันเลยประโยชน์ของลอร่านะครับประโยชน์ของลอร่าเนี่ยก็คือมันอย่างที่ผมแจ้งไป 5-15 กิโลเมตรแต่ถ้าเกิดเป็นอุปกรณ์ Connect เนี่ยของ Advantech เนี่ยที่ Vibration Sensor ในการตรวจสอบสุขภาพของมอเตอร์เนี่ยมันจะส่งได้ประมาณ2 กิโลเมตรซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้ทุกท่านสามารถให้ความไว้วางใจได้ว่าเราขายเป็น1,000 ตัวแล้วนะครับใน2 ปีที่ผ่านมานะครับในหลายๆอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมเซรามิกอุตสาหกรรมออโต้พาร์ทอุตสาหกรรมเกี่ยวกับโรงเหล็กนะครับก็นำไปใช้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับเพื่อที่จะได้ดูว่ามอเตอร์ของเขาเนี่ยสุขภาพดีหรือว่าจะต้องเตรียมเมนเทนแนนซ์หรือยังไงหรือว่าจะได้ประหยัดเตรียมสต็อกเตรียมอะไหล่เอาไว้จะได้เครื่องจะได้ไม่หยุดการทำงานแล้วก็ลดเวลาดาวน์ไทม์ลงได้นะครับอย่างตัวอย่างของไว้2410ของ Advantech เนี่ยเราได้รับการรับรองขึ้นความถี่จากกสทช.เรียบร้อยแล้วนะครับมีเซอร์ติฟายเรียบร้อยก็สามารถใช้งานได้ลูกค้าไม่ต้องไปขออนุญาตใช้ขึ้นความถี่ที่ต่ำกว่า1 กิกะเฮิรตซ์นะครับขึ้นความถี่ของ Advantech เราใช้923 เมกะเฮิรตซ์นะครับข้อดีของมันก็คือตัวของมันเองไม่ต้องไวริ่งสายนะครับมันมีแบตเตอรี่อยู่ในตัวมันเองนะครับก็คือแบตเตอรี่เนี่ยเราเปลี่ยนทุก2 ปีนะครับถ้าเกิดเราส่งข้อมูล1 ชั่วโมงต่อครั้งนะครับแบตเตอรี่ตามสเปคในคู่มือเนี่ยจะอยู่ได้2 ปีนะครับผมฉะนั้นเนี่ยเรื่องของlow cost เนี่ยก็คือข้อดีของมันก็คือคุณไม่ต้องลากสายคุณแค่เอาตัวเซ็นเซอร์ที่เป็นแม่เหล็กเนี่ยไปแปะที่มอเตอร์แล้วก็ส่งข้อมูลทางลอร่า
ที่ตัวเซ็นเซอร์ไปยังลอร่าเกตเวย์ของทาง Advantech เนี่ยที่เราก็สามารถรู้สเตตัสมอเตอร์ของคุณได้ไม่จำเป็นต้องให้คนเข้าไปจดบันทึกนะครับทุกมอเตอร์แต่เราใช้ประโยชน์จากลอร่าเนี่ยในการใช้งานเพื่อที่จะให้ผู้ฝ่ายเมนเทนแนนซ์เนี่ยไม่ต้องเข้าไปหน้างานเองด้วยมันข้อดีมันก็คือที่ส่วนมากที่มอเตอร์เนี่ยมันค่อนข้างร้อนแล้วก็อันตรายนะครับแล้วก็สกปรกฉะนั้นเนี่ยเราสามารถส่งข้อมูลเนี่ยจากลอร่าที่อยู่ในเปลือกฟิลนั้นไปยังคอนมานด์เซ็นเตอร์นะครับเพราะว่า2 กิโลเมตรก็เหลือแล้วนะครับทีนี้มาดูหน้าตาของมันนิดนึงนะครับวิธีการใช้งานก็คือมาตรฐานตัวลอร่าเซนเซอร์ไวเบรชันตัวนี้เป็นมันจะอ้างอิงจากมาตรฐาน ISO นะครับ10816มันจะเป็นชาร์ตที่ดูความสั่นสะเทือน velocity RMS นะครับว่ามอเตอร์ของคุณสั่นสะเทือนอยู่ในขั้นตอนไหน certify uncertify หรือว่าต้องมีการปรับปรุงแล้วนะครับแล้วก็เซนเซอร์ตัวนี้เนี่ยมันจะมีคอมพิวเตอร์ในตัวมันเองนะครับเขาเรียกว่าคอมพิวเตอร์ออนโมดูลนะครับคือมันสามารถวัดการสั่นสะเทือนนะครับใน3แกนด้วยกันก็คือสามารถเช็คแกน x แกน y แกน zแนวขวางแนวตั้งแนวดิ่งได้ก็คือมอเตอร์สั่นสะเทือนมากน้อยแค่ไหนแล้วตัวมันเองเนี่ยก็มีระบบเช็คเทมเพอเรเจอร์ในกรณีที่มอเตอร์มีน้ำมันรั่วหรืออะไรเงี้ยมอเตอร์จะร้อนขึ้นเราสามารถเซตเตือนได้ว่าเซนเซอร์ตัวนี้ก็สามารถแจ้งได้ว่าเฮ้ยมอเตอร์ตัวนี้ร้อนขึ้นนะต้องมีอะไรผิดปกติแล้วล่ะเราก็สามารถให้ฝ่ายดูแลเข้าไปตรวจสอบได้เลยในทันท่วงทีไม่ต้องรอให้ระบบเสียมากขึ้นนะครับทีนี้มาดูขั้นตอนการใช้งานไม่ซับซ้อนนะครับตัวนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกไปเนื่องจากมันเป็นคอมพิวเตอร์นะครับมันจะส่งค่า velocity RMS เนี่ยก็คืออย่างเช่นตัวอย่างมอเตอร์ที่15 กิโลวัตต์เนี่ยประมาณ20 แรงม้าเนี่ยเราจัดอยู่ในประเภทคัสวันนะครับกรณีที่มันเราติดตั้งแรกๆเนี่ยมันอาจจะไม่สั่นสะเทือนมากมอเตอร์ยังอยู่ในคอนดิชันดีมันจะส่งค่าตัวนี้มาเลยเราก็เอามาเทียบกับตารางถ้าเกิดว่าตกอยู่ที่ตารางนี้ก็คือมอเตอร์คุณสุขภาพดีไม่ต้องกังวลเพราะ1 ปีผ่านไปมันอาจจะอยู่ที่เหตุการณ์นี้และอันสติฟอรี่เพราะว่าสั่นสะเทือนมากขึ้นนะครับเซนเซอร์ก็สามารถตรวจสอบได้แล้วก็เราก็ต้องเข้าไปเมนเทนแนนซ์เตรียมอะไรเตรียมสต็อกหรือว่าเตรียมสแปร์พาร์ทเพื่อที่จะให้เข้าไปทันท่วงทีนะครับไม่ให้เกิดการดาวน์ไทม์ขึ้นในโรงงานอุตสาหกรรมของคุณนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆก่อนละกันนะครับส่วนตัวจริงเนี่ยทุกท่านสามารถเข้าไปที่บูธของทาง Advantech ที่ไต้หวัน Excellence Pavilion ได้นะครับไปสัมผัสตัวจริงนะครับทีนี้อย่างที่ผมบอกไปวิธีการติดตั้งเนี่ยไม่มีสายไฟมันเป็นแบตเตอรี่นะครับเราก็เอาตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้มาติดที่เสื้อของมอเตอร์นะครับพอติดที่เสื้อของมอเตอร์เนี่ยมันจะใช้เป็นระบบแมกเนติกก็คือเป็นแม่เหล็กแปะเอาไปแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าติดตั้งให้ชัวร์ที่สุดเนี่ยเราแนะนำเป็นติดแบบกาวนะครับเป็นอีพ็อกซี่ติดเข้าไปเลยเป็นถาวรเนื่องจากมอเตอร์ตัวนี้เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันเป็นมาตรฐาน IP16 สามารถทนเอาท์ดอร์ได้นะครับแล้วก็สามารถใช้งานที่อุณหภูมิ-20 ถึง 80 องศาได้คนเนี่ยอยู่ไม่ได้แน่นอน80 องศาไม่มีใครเข้าไปจดหรอกครับในอุณหภูมิที่80 องศาแต่เซ็นเซอร์ตัวนี้เอาไปติดไว้เราไม่ต้องให้คนเข้าไปดูเพื่อที่จะเซฟบุคลากรของเราด้วยนะครับมันก็ส่งข้อมูลไปได้นะครับตัวนี้ที่ร้อนก็อยู่ได้ครับผมอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือเรื่องแรกเนี่ยคือเราต้องรู้ประเภทของมอเตอร์ก่อนที่จะใช้นะครับในโรงงานอุตสาหกรรมประเทศไทยเนี่ยมีค่อนข้างเยอะมอเตอร์ประเภทนี้เป็นโบเวอร์ระบบหมุนเวียนอากาศก็จะใช้เหมือนกันพอเราไปดูสเปคของมอเตอร์มันจะบอกว่ากี่แรงม้า10 แรงม้า10 แรงม้าแล้วก็มาเทียบตรงนี้เลยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาไปคอนฟิกตัวเซ็นเซอร์ผ่านระบบ USB นะครับเพื่อที่จะเข้ากับลอร่าเกตเวย์ของ Advantech เองที่เป็น Intel Gate นะครับตรงนี้เราสามารถใช้กับแบรนด์อื่นๆก็ได้นะครับเพราะว่า Activate จะเป็น ABP หรือ OTA รองรับหมดเลยนะครับแล้วก็เราสามารถส่งข้อมูลเนี่ยจากตัวนี้ไปขึ้นทางคลาวด์ไม่ว่าจะเป็น MQTT Modbus หรือว่าเป็น Local Server ก็สามารถตรวจสอบได้นะครับตรงนี้หลังจากที่เราส่งข้อมูลมาแล้วเนี่ยเราจะมีโปรแกรมนะครับซึ่งเป็นอันนี้เป็นรูปภาพอาจจะไม่ชัดผมจะให้มันส่งทุก1 ชั่วโมงนะครับทุก1 ชั่วโมงเนี่ยมันจะตัวเซ็นเซอร์เนี่ยจะดึงข้อมูลไปที่ยังตัวเกตเวย์ลอร่าเกตเวย์นะครับมันจะส่งเครื่องสมมุติมอเตอร์ตอนบ่ายโมงเนี่ยมีการสั่นสะเทือนสูงขึ้นฉะนั้นเนี่ยมันจะระบบเราสามารถเซตอะลามได้ฝ่ายเมนเทนแนนซ์เนี่ยก็เริ่มแปลกใจแล้วทำไมมอเตอร์สั่นสะเทือนมากขึ้นเราก็สามารถส่งคนเข้าไปเมนเทนแนนซ์หรือสแปร์ไปตรวจสอบได้ inspection ได้ทันท่วงทีก่อนที่จะเกิดความสึกหรอมากขึ้นนะครับ
ตรงนี้ก็จะมีมาตรฐานที่เป็น ISO 1086 แต่ละประเภทมอเตอร์ไปซึ่งตรงนี้เราสามารถเอาดึงค่า velocity เนี่ยมาเทียบเป็นชาร์ตได้เพื่อที่จะดูว่าแต่ละประเภทเนี่ยสั่นสะเทือนไม่เหมือนกันนะครับว่าตรงไหนยอมรับได้ตรงไหนยอมรับไม่ได้ขั้นตอนไม่ซับซ้อนนะครับตรงนี้ผมบอกเลยนะครับอันนี้ก็คือจบคร่าวๆของเทคโนโลยี LoRa Sensor ที่ทาง Advantech ประเทศไต้หวันเนี่ยได้เอามาให้ท่านผู้มีเกียรติได้ลองทดสอบได้ลองสัมผัสได้ลองใช้กันดูนะครับอันนี้ก็ฝากทาง Advantech ไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณคุณโชติเวชค่ะน่าสนใจมากคือเซ็นเซอร์ตัวนี้เลยใช่ไหมคะที่เอามาให้ใช่ครับโอเคนะคะก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีค่ะที่จะช่วยนะคะในส่วนของการตรวจจับความผิดปกตินะคะในระบบโรงงานหรือว่าระบบรายการผลิตด้วยซึ่งอย่างที่บอกไปว่าสามารถส่งสัญญาณได้ไกลถึง15กิโลเมตรนะคะรวมถึงประหยัดต้นทุนราคาดีด้วยและที่สำคัญยังมีในเรื่องของการใช้พลังงานน้อยซึ่งตอนนี้ทางเราก็กำลังผลักดันใช่ไหมคะในเรื่องของการใช้พลังงานต่ำอยู่แล้วด้วยซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่น่าสนใจนะคะแวะไปได้เลยที่บูธของ Advantech นะคะ So is it truly amazing? Thank you very much for your profound insight for the sensor called LoRa, the vibration detector sensors, which is very special to detect any abnormalities and of course in order to alert the system promptly, not only to mitigate the risk but also to reduce the loss that may occur. So this is truly amazing technologies that is very cost saving, low electric, low power use, and also can send a wider range from 5 kilos to 15 kilometers away. So feel free to contact Kun Chotiwet for more information and have your hands-on experience at our booth as well. Now, the next winner that I would like to introduce to you, we have heard the first one. The first one is the glasses working with human. Next one is the sensor that will help to enhance your assembly line or your system in the big picture. But now, this is the technology that will cooperate humans and robots. So ladies and gentlemen, for our next session, we would like to introduce to you this TMAI Cobot Upgrades Your Smart Factory นะคะในลำดับต่อไปค่ะจะเป็นโซลูชันนะคะที่ร่วมกันเอาแขนกลอัจฉริยะของตัวหุ่นยนต์ค่ะทำงานกับมนุษย์เราจะช่วยในเรื่องของการส่งเสริมอย่างไรบ้างเราไปรับฟังกันนะคะจากผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทโตโยออโตเมชันจำกัดค่ะ So let's give a big round of applause to welcome our Asia Sales Director Mr. Adam Jung. Welcome. Sawadee krap. This is Adam, in charge for Techman Robot Asia Sales. And as the host mentioned, Techman Robot is a 6x6 robot, 6x6 collaborative robot. So, and it's embedded vision. Right now, I'm going to present to you our product. So with this video, I'm going to show the big feature for using Techman Robot. First is smart. As I mentioned, it's an embedded vision in front of the robot, and it can be positioning. Second, it's simple. For using this kind of flow chart, can easily to learn how to program a robot instead of learning the coding system. Also, can use the hand guiding to teach the robot position. And third, it's safe. As mentioned, it can work collaboratively with human being. So human, when touch the robot, you will be stopped. So it's the safety one. So we can say we have three basic features. One is smart, one is safe, one is simple. The 3S is become our basic feature. So Techman Robot, we come from Taiwan, and we established in 2016. Right now, we have 500 employees, and we locate in Taiwan, Taoyuan. Right now, we have several branch offices in the world, including Thailand. And I'm going to show you, with this case, is Techman Robot, our parent company. Our parent company called Quanta Computer, which is a company to manufacture the
the notebook, like iMac, like HP notebook. And actually, they use over 1,500 units of Techman robot. And according to this, our parent company, their engineer, very easy to use this kind of flowchart robot. And also, it's very easy to deployment. So like 3 years ago, there's a trade war between China and the USA. At the moment, a lot of factory moved from China to Thailand. It's including quantum computer. So when they move some production line from China to Chonburi, they just use 1 day, just 1 day to reteach the robot point by using our vision system. So later I will introduce how to do with Techman robot easily can reteach the point quickly. This is another case. It's in Continental, our global customer. This is their factory in Hungary. So in Hungary, actually, when they want to use the robot to do the automation, they made a problem because the equipment is all exited, and the space actually very narrow. So they cannot find a space to rebuild the automation line. So how to do? They use the Techman robots in their production line to pair with their exited equipment. They can use our vision system easily to implement in their production line. So in their production line, you can see it's only one robot with a simple stand, with a simple gripper can use in the production line like this. And right now we have several series from 5 kg payload to 12 kg payload to 14 kg payload. Until now, we have 20 kg payload. And this year, we are going to launch 25 this kind of kg payloads, very long collaborative robots. And here, I'm going to show you how Techman robot can use this kind of vision to achieve quickly change, make a robot flexible. Right now, the engineer going to measure the tool on the robot. The tool on the robot is 20 millimeter times 40 millimeters. And after measure the tools, it's going to measure the whole of the picture. So according right now, it's 40.1 millimeter times 20.1 millimeter. So the accuracy between the jig and the hole is around 0.1 millimeter. And then it's going to show is a robot check the landmark I mentioned. So with this, we can easily to achieve, no need to reteach the point. How to do it is going to show. So a little bit quicker. Yeah, so right now, engineer going to press the play button, and then a robot will move to check the landmark first, and then do the inserting. Successfully. But until now, it's nothing special. To be honest, all the robots can do this because with the precise teach point, all can achieve this kind of accuracy. But right now, why we want to show is because the next test. So you can see, engineer right now totally move the table of the picture. And then you will test again. Usually in this moment, normal without the camera robot need to reteach the point. But after checking the landmark of TM logo, can easily insert again. So that is the difference from other industrial robot with Techman robot. Even more, we do one more test. Here, right now, engineer going to totally tilt the base of the picture. So the original position all change, not only X, Y, but also X, Y, Z, R, X, R, Y, R, Z. The 6 axis point need to be reteached, but with TM robot, no. We just check the landmark here, and then automatically
recalculate all the position of the robot, then can flexibly move the robot or move the equipment or move the table. So that is what we use in TM robot for the landmark. So with this landmark, what we can do, in Taiwan, semiconductor is one of Taiwan very important industry. I believe also in Thailand. So we use the robot on the AMR to help people to move the wafer. And as you can know, you may know the AMR's accuracy usually is not so good until now's technology. It's around 1 centimeter around. But to pick up this kind of wafer, like Michael says, is very expensive. So we use the landmark to check and then to do the pick and place. And with this application, we can use the accuracy under the 1 millimeter. And beside of the semiconductor, TechMan robot also very easy to use in the machine center, like a CNC machine to do the machine learning. To do machine tending, usually if don't have the camera system, usually it will link up with the CNC machine and the robot. But we have the camera system, we have the landmark here. We can paste the landmark on the CNC machine, and then easily when the robot move and move back, easily to check it again and recalculate all the position. So customer also ask me, like, Adam, how many function of TM robot have, right? So this table going to show how many feature, how many function of our software of the vision. So in the green color is our basic function, like a positioning, like a landmark. But in the red color is from this year, we upgrade our robot, become the AI cobot. And by using this kind of AI cobot, all the red colors function become the standard. It means become free if you have a TM robot. All the function is included. So by using AI, Michael also mentioned about the Solomon's AI solution. With TM robots, we're using our camera to do the AI. In this application, we're using in one car manufacturer in Taiwan. So every 80 seconds, one car need to be shipped out. And before, they use human being to use the item list, check everything before the car is shipped. So right now, they use the TM robot to check everything in the car, to check if anything wrong been assembled in the car, and then automatically complete all the job. And besides of the semiconductor, CNC, besides of automotive, TechMan robot, we also provide this kind of package solution. So as you can see now, the robot with the suction and also the lifting system, this package also TechMan can provide the total system to our customer. And actually, this is shooting in Thailand, in Chonburi, in our factory. It's with the software easily to setting the box of size, the pallet size, and how to place. After the easily setting with 30 minutes, this kind of solution can be done and can be used in your production line. So recently, we also cooperate with NVIDIA. It's with the simulator, but because of the time, I cannot share anymore. But if you come to the booth of the Taiwan Excellence, I will happy to introduce to you. Thank you very much today. Thank you. Thank you very much, Adam. And thank you, Jin, for helping with the session. Thank you very much. Wow.
it seems like we have seen the collaboration between technology and human that will enhance the potential not only for manufacturing but other as well นะคะก็เป็นแขนกลอัจฉริยะนะคะที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพในการผลิตค่ะไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยนะคะที่คุณอดัมบอก 3S ใช่ไหมคะ S แรกก็คือ simple เข้าใจง่ายค่ะสามารถที่จะใช้มือของเราเนี่ยจับไกด์ไลน์ให้กับแขนกลได้เองเลยนะคะหรือว่า2ในเรื่องของความปลอดภัยพอสมมุติระบบกำลังทำงานอยู่ใช่ไหมคะเอามือไปแตะปุ๊บแขนกลหยุดทันทีเพื่อความปลอดภัยค่ะและสุดท้ายนั่นก็คือความฉลาดนั่นเองนะคะสังเกตได้จากตัวอย่างที่คุณอดัมแชร์กับเราค่ะว่าถึงแม้ว่าค่านะคะหรือว่าตำแหน่งที่จะมีการเปลี่ยนไปเนี่ยระบบ AI เองสามารถที่จะคำนวณค่ะ recalculate the index แล้วก็ทำให้เกิด precision นะคะเกิดความแม่นยำด้วยของตัวแขนกลเพราะฉะนั้นก็ใครสนใจแขนกลตรงนี้ซึ่งตอนนี้มีประมาณ 3-6 โมเดลนะคะก็สามารถไปเจอกับคุณอดัมหรือว่าไปลองได้นะคะที่บูธของเราเช่นเดียวกันค่ะ Alright, we actually mark halfway and we have 2 more solutions to present to you. I think the more we present, the more we can see the potential of collaboration between Thai entrepreneurs and manufacturers with Taiwan technologies provider as well. Moving on to our next award winner. We can't say far away from the IoT system and solutions. So next, we would like to introduce to you the go-to partner for automation solution แขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะในลำดับต่อไปค่ะเราขออนุญาตนำเสนอโซลูชันนะคะที่เป็นเรื่องของการขับเคลื่อนระบบควบคุมการขับเคลื่อนอัตโนมัติกันค่ะขอต้อนรับตัวแทนฝ่ายขายนะคะจากบริษัท GMT Global ค่ะเพื่อที่จะแนะนำโซลูชันที่จะนำพวกเราไปสู่เทคโนโลยี 4.0 นะคะ So please join me in welcoming our sales representative from GMT Global, Mr. Wick Chang. Welcome. Hello. Yeah, I hope you guys doing well. I'm Vic. I'm the representative of GMT Global Taiwan. Yeah, we are a Taiwanese company. Our location is in the middle of Taiwan in Changhua and also in Taichung. So this is our topic. You'll go the partner of automation solutions. So the little heads up, right? So today I'll just only showing some of our applications that we can use and also some industries, like 3 industries that we mostly utilize and apply for. And so let's kick it off. Yeah, if you guys are not familiar with GMT Global Taiwan, this is our company overview a little bit. So we founded in 1995. We have 29 years of experience. And in Taiwan, the employees, we have 320. In total, over 500. Branches, we have 1 in Germany, 1 in China. In the future, in 2023 and 2024, we'll have another 1 in Toronto, Canada, in North America. And I will take in charge for that positions. In product series, we have 2. Mode product series and automations product series. This is our certificate that we obtained. So we have done Bradstreet, 17 excellence since 2018. And we also have ISO 9001 certificate and 69 patents, including utility mode patents, invention patents, and design patents. So this is the application that we usually use for our products that can also piling up as a whole systems. So as you can see here, we can use in semiconductor industries, smartphones, automotive, green energy, optical fibers, and biomedical. But today, we just only have 10 minutes. So I'll just dilute it and streamline into 3. So the first one that we pick is semiconductor industry. These are ongoing products. Our customers is mainly located in Taiwan because Taiwan is a huge biotech, also in Hsinchu, Taichung, and in some part in Tainan. Some of them, they are our customers. So as you can see here, this is our electric cylinder series.
So our electric cylinder series, we have over 9 series, have over 9 genres, catalogs for our customer to, to pick. And we also have grippers, and effectors, linear actuators. So if we make it into the whole systems, this is called prob stations. So we made a lot of prob stations for our customers, mainly for waivers and probing stations, right? So this is our semiconductor industry. We have a few ongoing products, and also for electric cylinders. Right now, like this is my project right now. This is quite personal, but this is my project. So now we're working on a German company that's making car race simulators, right? So they just basically put in the pedals, and behind they have the probings. They have this kind of cylinders to mimicking the force, of the press of the accelerators. So this is the quite an interesting project that I'm taking off right now. Okay, so for next up is automotive and optical fibers. So the reason why we pick automotive and optical fibers is because, like me personally, in 2019, I've been selected as a, Ministry of Foreign Affairs youth ambassador. So it's basically doing this kind of, making friends and also diplomatic activity with the locals ambassador and also youth ambassador, like same as me. And I have been invited into NIDA University. People may know that. Like NIDA University in Bangkok is the top 3 university in Bangkok. And one of the headquarters, and one of the professors, the president, to share his own insight about how Thailand is changing right now. So as he speak, Thailand is used to be conventional manufacturing assembly, but now turning into smart manufacturing assembly line to technology. So this is the reason why we raise automotive, because this is also ongoing industry in Thailand. In Thailand, there are many automotive manufacturers already, and also EV cars, right? Also packed in Thailand. And so this is what we can provide here. Also, again, our cylinder series and like 3 cylinder series. So this one we obtained the Taiwan Excellence in 2020. This one also 2020 and 2029. We have grippers, also streamlined together, make it the whole systems for automotive automations. And for optical fibers, again, because optical fibers is more like require more high accuracy, high precision, and therefore we use our motorized stage. Because our motorized stage are having like 0.5 μ of accuracy, and also have and effectors, which is our grippers and linear actuators to make the whole systems of optical fiber industry. And for now, we have our brand new products, but we haven't shared on the PowerPoint. We have this kind of 6-axis motorized stage. So basically making 2 fibers, try our best to meet in the middle, making a circle. So if you want to know more about our 6-axis stage, please feel free to come over to our booth. Taiwan's Excellence, I'll be there for you. All right, this is our service offerings. We have key elements. Our key elements is our components, like ball screws. We provide ball screws, nuts, and also couplings, many components that we provide. Because in 1995, we use our modeling and components to kick our business off. So now we're turning more into manufacturing, turning into more Industry 4.0 company, an engineering solution company. So our key elements in 2006, and we made into the whole system. As you can see here, this is actuators, and 2 is our drivers, making the whole modules. And subsystems, this is for biotech, this kind of having this kind of
streamline all together our subsystems and our integrated control. As you can see here, this is our drivers. And there's a small picture in the back. So we do our own codings. So we made drivers, controllers, and the background coding is all code by ourselves, make it into the whole integrated controller. And virtual applications is the future, is actually in our blueprint of the late 2023 and 2024. This is what we are leaning into, and this is what we are going to make it happen, make it fruitions. Yes, this is our name called Gao Mingjie in Chinese, and this is logo. This is our logo, branding logo called GMT Global. So Gao Mingjie Great Motion Tech, and this is our little words right here. Your best fit solutions partners. Okay, thank you. Thank you very much, Wick Chang. Thank you. I think you must have thousands of SKU, right? I can think about that. So I think when he said GMT is the go-to partners, that means if you have requests, just contact them. Just contact him, because I believe that the product that he has will answer your question for sure. Because even for today, he only be able to share with us just 3 industries. Therefore, if you need anything with the 1,000 SKU that he has, you can find your answer for sure. So thank you very much, Wick. เอาละค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะกับ GMT ค่ะ GMT ก็เป็นบริษัทผู้ผลิตชิ้นส่วนต่างๆนะคะที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพค่ะให้กับระบบการผลิตโดยรวมนะคะแต่เนื่องด้วยเนี่ย GMT เนี่ยของเราก็เชี่ยวชาญหลากหลายค่ะโดยเฉพาะเรื่องของ Automotive เพราะฉะนั้นเชื่อว่าถ้าผู้ประกอบการท่านใดนะคะมีความต้องการปิ่นว่าเดินไปคุยกับทาง GMT เลยน่าจะตอบโจทย์ได้เร็วกว่านะคะเพราะว่าหลากหลาย SKU หรือหลากหลายผลิตภัณฑ์เนี่ยน่าจะช่วยตอบโจทย์ทุกๆท่านได้ดีมากเลยค่ะเอาละค่ะสำหรับโซลูชันสุดท้ายของเรานะคะ1ในผู้ชนะใน7ท่านของเราค่ะทุกอย่างที่เรานำเสนอทุกท่านนะคะเป็นโซลูชันที่จับต้องได้ใช่ไหมคะเป็นแขนกลก็ดีเป็นเรื่องของชิ้นส่วนต่างๆหรือแม้กระทั่งเป็นแว่นตาเนาะของทางโซโลมอนเองค่ะแต่ทุกอย่างนี้ค่ะสามารถทำให้เป็นจริงได้เนี่ยก็เริ่มจากการเชื่อมต่อถูกไหมคะถ้าการเชื่อมต่อของเราเนี่ยมันไม่ seamless มันไม่ไร้รอยต่อเนี่ยระบบจะสามารถทำงานได้อย่างไรเพราะฉะนั้นโซลูชันต่อไปของเราค่ะจะเป็นในเรื่องของการเชื่อมต่อต่างๆนะคะ 5G หรือว่าระบบต่างๆจะเป็นอย่างไรค่ะเดี๋ยวเราต้อนรับสปีกเกอร์ของเรานะคะ Ladies and gentlemen, we have come to our final solution. Previously, we all hear about physical solution, maybe items, eyeglasses, robotics, arms, and many others. However, this only made possible because of seamless connectivity. Therefore, our next solution will present to you how to enhance your connectivity for the best and efficient solution as everything and in these aspects. So ladies and gentlemen, please join me in welcoming ขอเรียนเชิญนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัท Indigo Distribution ค่ะ Representative from Planet Technology Corporation คุณพรศักดิ์พุทธาจาขอเรียนเชิญค่ะสวัสดีครับทุกคนมาถึงเรื่องเครือข่ายกันบ้างนะครับก็ผมในตัวแทนของ Planet นะฮะเราเป็นผู้ผลิตระบบเครือข่ายครบวงจรเลยนะครับแล้วก็ทั้งในส่วนของ Planet เองครับเราทำเรื่องเครือข่ายมาเป็นเวลานานนะครับกว่า30ปีแล้วนะครับที่เราอยู่ในตลาดปัจจุบันเราจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ที่ไทเปนะครับแล้วก็เรามีตัวแทนจำหน่ายกว่า140ประเทศทั่วโลกนะครับในส่วนของ Planet ครับเราวางตัวเองเนี่ยเป็นผู้ผลิตที่ช่วยทำให้การไปถึง Industry 4.0 นั้นเป็นไปได้นะครับก็คือการเชื่อมต่อต่างๆในโรงงานที่เกิดขึ้นนะครับเรามีเซ็นเซอร์มากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบต่างๆมันต้องมีการเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็นด้วยเครือข่ายไร้สายหรือว่าเครือข่ายที่เป็นแบบสายนะครับซึ่งในวันนี้ครับในส่วนของ Planet เองเนี่ยอุปกรณ์ของเราเนี่ยรองรับพวก Industry Protocol ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Modbus เป็นเรื่องของ Ethercat นะครับแล้วก็ Profinet นะครับเรามีอุปกรณ์ที่สามารถที่จะทำงานกับ
รโตคอลพวกนี้ได้นะครับแล้วเราก็มีอุปกรณ์ที่สามารถใช้ฟีเจอร์ต่างๆที่ทำให้การเชื่อมต่อมันเป็นไปอย่างได้ง่ายนะครับซึ่งจุดเด่นของเราครับใน Product ของ Planet เนี่ยเราเน้นในเรื่องของความง่ายในการใช้งานนะครับซึ่งสินค้าของ Planet เนี่ยสามารถที่จะมี Touch Interface ได้คือผู้ใช้งานสามารถที่จะตรวจสอบสถานะของอุปกรณ์เบื้องต้นได้นะครับทำการแก้ไขปัญหาต่างๆในเบื้องต้นได้จากที่ตัวอุปกรณ์เลยนะครับซึ่งอย่างนี้ครับมันจะมีปุ่ม Touch ที่บนตัวอุปกรณ์ให้นะครับซึ่งอันนี้เป็นฟีเจอร์อย่างหนึ่งที่แตกต่างออกไปจากอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในตลาดนะครับแล้วเราก็จะมีในเรื่องของตัว Network Management ด้วยนะครับซึ่งอุปกรณ์ที่อยู่ในโรงงานเนี่ยสามารถที่จะเอามามอนิเตอร์ผ่านระบบตรงกลางได้ในที่เดียวนะครับเรายังมีระบบ PoE ที่เป็นแบบ 802.3 BT นะครับปัจจุบันไปได้สูงสุดถึง 95 วัตต์แล้วนะครับซึ่งในระดับ 95 วัตต์เนี่ยมันสามารถที่จะ power อุปกรณ์ต่างๆนอกเหนือจากเดิมที่เคยทำได้ก็คืออาจจะเป็นพวกกล้องวงจรปิด Wi-Fi ธรรมดาใช่ไหมครับแต่พอเราไปถึง 95 วัตต์เนี่ยเราสามารถที่จะ power พวกเครื่อง kiosk ได้ตัว LED ได้นะครับซึ่งตรงนี้พอเราสามารถที่จะนำพาสัญญาณไฟกับ Data ไปผ่านสายแลนไปหาอุปกรณ์พวกนี้ได้เนี่ยมันทำให้การเชื่อมต่อแล้วก็ข้อมูลต่างๆที่เราจากอุปกรณ์พวกนี้สามารถส่งกลับมาที่ต้นทางได้อย่างง่ายมากขึ้นนะครับแล้วเราก็จะมีอีกจุดหนึ่งครับที่เป็นสินค้าเด่นของเรานะครับก็คือในเรื่องของ long reach ครับคือเรามีอุปกรณ์เป็นตัวแปลงต่างๆนะครับที่สามารถจะแปลงพวกสาย coaxial หรือว่าสาย UTP หรือสายไม่ว่าจะเป็นพวก twisted pair เนี่ยครับให้นำมาใช้งานบนระบบเครือข่ายอีเทอร์เน็ตได้นะครับซึ่งอย่าง coaxial เนี่ยเราก็มีรองรับระยะการเดินสายเนี่ยไกลถึง1กิโลเลยนะครับซึ่งบางทีท่านอาจจะมีพวกสายโครงข่ายสาย coaxial เดิมที่เป็นสำหรับกล้องอนาล็อกเดิมเนี่ยเราสามารถจะนำโครงข่ายพวกนั้นมาแปลงแล้วเอามาใช้กับกล้อง IP ได้นะครับก็อย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับคือ Planet เรามีอุปกรณ์ครบทุกตัวนะฮะเรามี Network Management นะครับแล้วเราก็จะมีพวก Industrial Ethernet มี PoE มี LAN Switch Fiber Optics นะครับแล้วก็พวกWi-Fi นะครับในส่วนของตัว Network Switch ครับปัจจุบันเนี่ยเครือข่ายที่เป็นแบบ Network ความเร็วปัจจุบันถ้าเริ่มต้นกันเนี่ยมันก็จะมาได้ถึง10กิกแล้วนะครับซึ่งตัว10กิกของ Planet เนี่ยเราออกแบบมาให้รองรับเครือข่ายในยุคปัจจุบันนะครับก็สามารถทำงานได้ร่วมกับอุปกรณ์หลากหลายนะครับแล้วก็สามารถรองรับการ manage ที่แบบ Layer 3 ได้นะครับตัวอุปกรณ์รองรับเป็นแบบ dual power input นะครับแล้วก็ในส่วนของ Industrial Switch ครับตัวนี้เป็น TSN นะครับเป็น Time Sensitive Network หมายความว่าการเชื่อมต่อของตัว device ต่างๆเนี่ยจะสามารถทำได้อย่างไหลลื่นและต่อเนื่องนะครับกรณีมีปัญหาเกิดข้อชำรุดเนี่ย recovery time ของมันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ในน้อยกว่าระดับที่ต่ำกว่า10มิลลิเซกนะครับซึ่งในระดับที่น้อยกว่า10มิลลิเซกเนี่ยแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยจะสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่มี interruption นะครับในที่เป็นตัวอย่างการเชื่อมต่อในลักษณะของเข้ากับโครงข่ายนะครับอาจจะมีร่วมกับ PLC หรือระบบ I/O นะครับอาจจะมีตัวมอเตอร์ซึ่งตัว Industrial Switch ตัวนี้มันถูกออกแบบมาให้ติดตั้งในภาคสนามได้นะครับมันทนอุณหภูมิร้อนได้สูงนะครับกันพวกฝุ่นละอองต่างๆด้วยในระดับ IP40 นะครับเราก็จะมีพวกเกตเวย์ด้วยฮะก็จะเป็นพวก Modbus Gateway หรือว่าเป็นdevice ที่ท่านสามารถเอามาต่อร่วมแล้วก็ดึงข้อมูลต่างๆเข้ามาในระบบ Network ได้นะครับซึ่งก็จะมีพวกอย่างที่เป็น Ethercat ที่สามารถนำมาใช้ได้นะครับสำหรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายครับ Industrial Access Point ของ Planet ตอนนี้เป็น Product ใหม่ที่เพิ่งออกมานะครับก็สามารถที่จะนำไปติดตั้งภายในโรงงานได้นะครับเราสามารถที่จะ manage มันด้วย NMS ได้นะครับ manage ผ่านมือถือได้ผ่าน Cloud Viewer นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะมีระบบ Beam Forming ช่วยทำให้การกระจายสัญญาณเป็นไปอย่างได้ดีมากขึ้นนะครับเป็นตัวอย่างการใช้งาน
นะฮะเราจะเห็นว่าเราสามารถนำไปติดตั้งในโรงงานได้นะครับเวลาที่คนผู้ใช้เนี่ยครับเขาย้ายสถานที่จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเนี่ยการส่งต่อของข้อมูลแบบ seamless roaming มันจะทำให้การเชื่อมต่อเนี่ยเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วมาถึงลอร่าครับเราอาจจะได้ยินเรื่องลอร่ากันมาบ้างแล้วนะครับในส่วนของ Planet เองเรามองลอร่าเนี่ยเป็นเทคโนโลยีหนึ่งที่เราผลิตสินค้าออกมาในส่วนตรงนี้เหมือนกันนะครับซึ่งสินค้าของ Planet นะครับในส่วนของตัวลอร่าเองเนี่ยถ้าจะมองกันจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นเทคโนโลยีการส่งสัญญาณที่มีระยะไกลนะครับแต่ว่าอาจจะมีแบนด์วิดท์ที่ต่ำนะครับซึ่งตรงนี้การที่มีแบนด์วิดท์ต่ำของมันเนี่ยมันจะแลกมาด้วยข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่ามันใช้พลังงานที่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถนำลอร่าตัวนี้ครับไปใส่บนเซ็นเซอร์ต่างๆได้โดยที่ไม่ต้องใช้ไฟจำนวนมากอาจจะเป็นพวกแบตเตอรี่ต่างๆอย่างเงี้ยได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมของ Planet เองเรามองลอร่าเนี่ยโดยการที่ว่าเราผลิตเป็นสินค้าออกมาที่เป็นแบบ end node sensor อย่างเงี้ยครับซึ่งเราสามารถรับข้อมูลเนี่ยผ่านเซ็นเซอร์ปกติที่เป็นผ่าน IS 232 หรือ IS 485 ได้นะครับแล้วเราก็กระจายสัญญาณตรงนั้นออกมาบน LoRaWAN ได้นะครับซึ่งพอเรากระจายตรงนี้ออกมาแล้วครับเราจะมีอุปกรณ์ที่เป็น LoRaWAN Gateway นะครับมาเชื่อมต่อตรงนี้ในตัว LoRaWAN Gateway ของ Planet เองนะครับก็จะรองรับเครือข่าย 5G นะครับแล้วก็มีWi-Fi ด้วยแล้วก็มี LoRa ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ถ้ามองกันจริงๆแล้วก็คือมันเป็นตัวที่รวมทุกโปรโตคอลเข้ามาทั้งหมดอยู่ในตัวเดียวเลยนะครับคือไม่ว่าคุณจะมีเซ็นเซอร์เดิมอยู่แล้วเนี่ยคุณสามารถดึงพวกนั้นเข้ามาใช้ในระบบตัวนี้ได้เลยนะครับนี่จะเป็นตัวอย่างการติดตั้งที่เป็นของ LoRaWAN Gateway ผ่านเครือข่าย 5G นะครับซึ่งตรงกลางเราสามารถที่จะทำ VPN Tunnel เพื่อความปลอดภัยได้ด้วยนะฮะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้คือโดยหลักเนี่ยลอร่าก็คือมันจะประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับซึ่งเซ็นเซอร์พวกนี้ท่านอาจจะมีอยู่แล้วนะครับในโรงงานนะครับเราก็เอาข้อมูลจากตัวพวกนี้ผ่านสาย IS 232นะครับมาเข้าที่ตัว Gateway นะครับจากนั้นส่งผ่านเครือข่ายมาไปยังแอปพลิเคชันเซิร์ฟเวอร์นะครับอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์จาก Planet นะครับสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมท่านสามารถที่จะไปเยี่ยมชมบูธของเราได้นะครับในตรงไต้หวันพาวิเลียนนะครับก็จะมีสินค้าแสดงอยู่ครับก็คือในส่วนของ Planet เองครับเราเป็น total network solution provider นะครับเรามีสินค้าครบทั้งไลน์เลยครับและถ้ามีความต้องการด้าน network สามารถติดต่อเราแล้วให้เราแนะนำเพิ่มเติมได้นะครับขอบคุณครับขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณคุณพรศักดิ์นะคะ thank you very much ขอบคุณสำหรับตัว complete solution นะคะเป็น complete ecosystem solution for your connectivity either it is 5G or Wi-Fi 6 so feel free to contact Mr. Pronsak at our booth afterwards in the next few minutes of course we'll be very thrilled to take you on the journey for our award-winning Taiwan excellence here we can only give you 5 because of the interest of time however at our booth we have 7 winners awaits for you. So right now, I think it would be great to have a Q&A session briefly before we all leads you to our tour downstairs. เอาล่ะค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสื่อมวลชนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะกับโซลูชันนะคะทั้ง5เลยจากวินเนอร์ของเราสำหรับไต้หวัน Excellence ในปีนี้ในเรื่องของ supply chain นั่นเองนะคะเชื่อได้ว่าหลายๆท่านน่าจะได้เห็นแล้วว่ามีทั้งโซลูชันที่ช่วยในส่วนของการผลิตก็ดีค่ะการเชื่อมต่อหรือว่าการ inspection การตรวจสอบต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเราพอจะมีเวลาสักเล็กน้อยค่ะก่อนที่ทางทีมงานของเรานะคะจะพาทุกท่านเนี่ยลงไปทัวร์ที่บูธของเราพาไปจับต้องเลยค่ะว่าเทคโนโลยีต่างๆที่แต่ละท่านเนี่ยนำเสนอนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างให้ไปดู performance กันจริงๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะมีท่านไหนสงสัยหรือว่าสนใจ product ตัวไหนเป็นพิเศษไหมคะเราน่าจะพอเปิด floor ให้กับคำถามง่ายๆได้ค่ะแล้วก็วันนี้ทางไต้หวัน Excellence ของเรามีของรางวัลเล็กๆน้อยๆมอบให้ด้วยนะคะ anyone Any questions เดี๋ยวสักครู่นะคะ anyone alright I think we can open for one question เชิญค่ะและสักคำถามหนึ่งนะคะขอเป็นคำถามสั้นๆนะคะเดี๋ยวเราจะได้ลงไปดูกันที่บูธค่ะได้เลยค่ะดังค่ะดังเปิดค่ะขออนุญาต
ถามเป็นภาษาไทยนะฮะ ค่ะ ครับจริงแล้วผมก็เพิ่งกลับมาจากไต้หวันนะฮะแล้วก็ไปเดินงานเทศกาลที่ไต้หวันเนี่ย ค่ะ โดยความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยก็คิดว่าเทคโนโลยีของไต้หวันก็มีความก้าวหน้า ได้เลย นะครับ ค่ะ แล้วถ้าเทียบกับประเทศทางตะวันตก ค่ะ ทั้งหลายแล้วเนี่ยก็อยู่ในราคาที่ย่อมเยา ค่ะ นะฮะตอนนี้วันนี้ คำถาม ฟังมา ค่ะ ครับคำถามคือว่าวันเนี้ยมาจำนวนเมื่อกี้พูดถึง7ลายใช่ไหมฮะ ค่ะใช่ค่ะ ตอนนี้อยากทราบว่าปีหน้ามันควรจะมากกว่านี้ไหมครับ มามากกว่านี้ไหมครับ อันนี้ถามท่านไหนดีคะ ถามท่านประธาน Directors, I believe that this question is to you, Laura. The question is that, okay, maybe Max is better for answering this. So he was curious that this year we have 7 winners, right? So do you think that the trend for next year will have more winners? All right, okay. ได้ค่ะ Yes. เปิดแล้วค่ะ เปิดแล้วค่ะ พูดได้เลย Yes, please. 可以了 Okay. Thank you for your question, gentlemen. And I believe so. And next year we will still have our Taiwan Excellence Pavilion in this outstanding exhibition in Thailand, because here is our really target market, not only Thailand, also in terms of the whole ASEAN countries. But Thailand is like a hub, right, in this area, in this region. So I believe I believe it's more confident. We have more, invite more like exhibitors of Taiwan Excellence winner to join. Thank you. Thank you Director Max นะคะก็จากแนวโน้มนะคะอย่างที่บอกว่าความต้องการในตลาดเนี่ยมีอยู่เรื่อยๆเลยโดยเฉพาะประเทศไทยเองเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นกลุ่มเป้าหมายเท่านั้นแต่ยังมีในส่วนของการที่ประเทศไทยเป็นหับของอุตสาหกรรมเป็นศูนย์กลางนะคะของเทคโนโลยีต่างๆด้วยเพราะฉะนั้นเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าแนวโน้มที่จะมีวินเนอร์เพิ่มขึ้นเนี่ยค่ะมีแน่นอนนะคะโอเคมีอีกคำถามไหมคะโอเคคำถามสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเรามีของที่ระลึกจากไต้หวัน Excellence มอบให้ด้วยนะคะขอบคุณสำหรับคำถามค่ะเชิญค่ะ Dear sir, I would like to ask, what do you expect from this expo? ความคาดหวังนะคะ โอเค who would you like to ask maybe we change to Laura or would you Max okay back to you again expectation of this event เดี๋ยวไมค์ปิ่นส่งให้นะคะได้เลยค่ะ expectation of Taiwan Excellent Expo Okay, would you mind sit down? Okay. yeah sure Okay. And we are happy and pleased to bring all these good products, good brands of automation system and product from Taiwan to here. And they are looking for a very good partner. For example, the user of all these components or like parts, you know, for their smart manufacturing. And also I can see some products they can improve a lot the efficiency and security of their factory. So it's also good for smart factory. I know this is the important policy for Thai government, smart factory. So they are happy to reach all the agents or distributors or even end user from this smart manufacturing industry. For example, automotive, textile, food processing, or household appliance assembler. So I hope if anyone like here they are interested in all these products, they can reach directly to this representative from Taiwan Excellence winner. Thank you. Thank you Director ขอบคุณผู้อำนวยการจากไทยทรานะคะก็ในเรื่องของความคาดหวังขอเป็น yes would you like to add something โอเคค่ะ Yeah, and of course, because Taiwan is very strong in smart manufacturing. If any companies or any of our guests today are interested in cooperate with any of our Taiwanese companies, please feel free to contact Taitra and also Taipei representative office. We are based in Bangkok as well. Also, not only during this exhibition, also after this exhibition or any time. Thank you very much.
Thank you Laura Thank you We find a way to contact you for sure นะคะก็ผู้อำนวยการค่ะ Max ก็พูดถึงในเรื่องของความคาดหวังนะคะว่าเราดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากที่ได้นำเสนอนะคะผลิตภัณฑ์ชั้นเยี่ยมค่ะหรือว่าแบรนด์ของผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เกิดขึ้นที่ไต้หวันนะคะนำเสนอสู่ผู้ประกอบการไทยค่ะและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะสามารถนำเสนอผลิตภัณฑ์โซลูชันต่างๆนะคะแล้วก็ทำงานร่วมกันกับผู้ประกอบการคนไทยค่ะให้เป็นพันธมิตรเป็นคู่ค้านะคะเพราะว่าจริงๆแล้วไต้หวันของเราเองก็มีชื่อเสียงค่ะในเรื่องของ Smart Manufacturing ซึ่งตอบโจทย์นะคะกับนโยบายของรัฐบาล 4.0 ของเราด้วยเพราะฉะนั้นทางไต้หวันเองค่ะเราก็มีความเชื่อมั่นว่าด้วยกันนะคะทำงานร่วมกันเนี่ยเราจะสามารถยกระดับค่ะกำลังการผลิตต่างๆนะคะให้มีความปลอดภัยที่สูงขึ้นค่ะรวมไปถึงมีประสิทธิผลและประสิทธิภาพที่สูงขึ้นอีกด้วยนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของออโตเมทีฟเองก็ดีค่ะยานยนต์ไฟฟ้า EV สิ่งทอนะคะหรือว่าอุตสาหกรรมต่างๆค่ะเราก็มีความเชี่ยวชาญและพร้อมที่จะเปิดรับคู่ค้าและพันธมิตรนะคะผู้ประกอบการไทยอีกด้วยแล้วก็คุณลอร่าก็เสริมนะคะว่าจริงๆแล้วเราค่อนข้างที่จะแข็งแรงในเรื่องของ Smart Manufacturing แล้วก็ขอต้อนรับผู้ประกอบการทุกท่านเลยนะคะไม่ใช่แค่ในงานเท่านั้นนะคะจบงานไปติดต่อกับทางสำนักงานส่งเสริมการค้าและเศรษฐกิจของไต้หวันได้เรามีเฮดควอเตอร์อยู่ที่กรุงเทพอยู่แล้วเพราะฉะนั้นใครสนใจวันนี้เราแลกนามบัตรทำความรู้จักกันนะคะแล้วหลังจากนี้เราอาจจะได้เห็นการร่วมมือหรือว่าการเติบโตทางธุรกิจอีกมากมายเลยค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้สำหรับการนำเสนอนวัตกรรมโซลูชันทั้ง5นะคะก็กำลังจะสิ้นสุดลงแล้วแต่เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งค่ะปิ่นขอเป็นตัวแทนนะคะพาทุกท่านลงไปเยี่ยมชมกันที่บูธเลยไป hands on ซิว่าเจ้าแว่นของโซโลมอนนะคะหรือว่าตัว sensor detection เนี่ยไวขนาดไหนนะคะหรือว่าจะเป็นโซลูชันของ winner ต่างๆของเราด้วยค่ะแต่ก่อนอื่นปิ่นขอ remind ทุกท่าน2เรื่องนะคะบนโต๊ะของทุกท่านจะมีใบ survey questionnaire ค่ะอยากให้ทุกท่านตอบคำถามให้เราสักเล็กน้อยนะคะว่าชอบหรือว่ารู้สึกอย่างไรกับงานของเราบ้างเพื่อที่ปีหน้าเราจะได้พัฒนาและไม่แน่เราอาจจะสามารถเติมเต็มความต้องการของทุกท่านได้ดียิ่งขึ้นนะคะสามารถคืนได้ที่จุดลงทะเบียนได้เลยแล้วก็รับของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆจากทางไต้หวัน Excellence หรือทางไททราของเราด้วยค่ะงานของเรานะคะจะอยู่ที่ไต้หวัน Excellence Pavilion นะคะที่ Manufacturing Expo ของเราประจำปีนี้ค่ะฮ98นะคะทุกท่านฮ98ค่ะบูธ 8G09 นะคะ 8G09 หรือรออีกสักครู่นึงเดี๋ยวเราลงไปพร้อมกับคณะผู้บริหารได้เลยค่ะและหากแขกผู้มีเกียรติท่านไหนนะคะสนใจข้อมูลเพิ่มเติมของเราค่ะสามารถไปที่เว็บไซต์นะคะ www.taiwanexcellent นะคะ me2023.com ได้เลยค่ะหรือจะติดต่อโดยตรงกับเราทางเบอร์โทรศัพท์นะคะ 026514470 และอีเมล bangkok@taitra.org.tw ค่ะแต่ช่วงเวลาต่อจากนี้เดี๋ยวเราเรียนเชิญทุกท่านนะคะลงไป hands on กันดีกว่าไปจับ product ของเรากันดูว่าเป็นอย่างไรแล้วก็หากสื่อมวลชนท่านไหนต้องการ exclusive interview นะคะเดี๋ยวเราลงไปเจอกันด้านล่างเลยค่ะ So I believe it's time for me to conclude our session up here and send everyone to our booth at 96 Hall for the number G8G09 for your hands-on experience. And don't forget to return our questionnaire right at registration counter to receive our little goodie bags from Taiwan Excellent. And of course, if you need more information, feel free to contact us with Gmail, our email, and website for Taiwan Excellent me2023.com. So I am Pin Rat on behalf of Taitra. Thank you very much. And we will have to wave goodbye to our friends on YouTube as well. And I will see you at the pavilion. So thank you very much, everyone. And have a good night. See you at the pavilion. ขอบคุณค่ะ Thank you เรียนเชิญเลยนะคะเจอกันที่บูธนะคะแล้วก็ขอบคุณอาจารย์รัชนีกับอาจารย์ X ด้วยนะคะ Thank you very much ขอบคุณค่ะอย่าลืมคืน translation device นะคะคืนหูฟังล่ามเราได้เลยที่บริเวณจุดลงทะเบียนนะคะ Don't forget to return the translation device at the counter. Thank you very much. I'll see you downstairs.